Ada museum sebelah sini, Pak. Iya, nanti bisa masuk sebelah sini. Iya, itu museum. Itu masuk bayar ya, Pak, ya? Masuk bayar ya, Pak, ya? Bayar ya? Saya putar ini dulu, baru masuk. Satu lantai. Satu lantai dua ya? Iya. Pasilina. Iya.